That's just it. Umkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane ukhuphe ingxelo yakhe izolo malunga nezimangalo ezingama-35 kwezi zimangalo ezili-13 kuzo ziye zachithwa nanjengoko bekungekho bungqina bubonakalayo bezenzo ezigwenxa phakathi kwazo zizityholo zokuba umphathiswa wezempilo eNtshona Koloni uGqirha French Mbombo wafumana izipho ezingafanelekanga kulungiselelwa umsitho wokubhiyozela usuku lwakhe lokuzalwa. We couldn't find any evidence which will substantiate the claim that she received the benefit or the sponsorship in respect of her birthday party. So we then had to close this particular matter. Lo mkhuseli woluntu ukhuphe nengxelo emalunga nokuqeshwa komsebenzi we-SABC kwinkqubo-ndaba i-Morning Live noesebenza kwisikhululo se-SABC sikanomathotholo iLisedi FM. Uphando lomkhuseli woluntu lufumanise ukuba lo msebenzi uqeshwe kule nkqubo-ndaba kungalandelwanga migaqo efanelekileyo ngo-2017. On investigation then we discovered that the process which was followed to transfer the said employee from Lisedi FM to SABC TV was flawed, or the processes were not followed, and we then made recommendations to the CEO to make sure that that appointment is regularized within the SABC's selection and recruitment and selection policies. Umkhuseli woluntu kwavakalise ukuba ziliqela izikhalazo ezifunyenwe yi-ofisi yakhe ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo eziquka ukuhanjiswa kwethenda ngongekho mthethweni kwanongafikeleli kweepasile zokutya kwabo bahlelelekileyo.